Ces rayons sont effectivement dangereux pour notre corps et en particulier pour notre ADN. Les rayons ultraviolets se définissent par leur longueur d'onde. La longueur d'onde la plus courte est celle des UVC que l'ADN absorbe en grande partie. Or, ces rayons sont mutagènes, donc extrêmement dangereux, car l'absorption par l'ADN des rayons UV peut entraîner des mutations des séquences nucléotidiques, nocives pour le corps. En effet, lorsqu'un rayon UV atteint un brin d'ADN, l'ADN se déforme et se crée alors une liaison entre des bases adjacentes. C'est là que se produisent des dimères de thymine. Les bases dans un même brin ne sont pas appareillées correctement, et soit le brin d'ADN est réparé ou meurt, soit il suit une division cellulaire, mais dans ce cas-là, il subit une mutation. Cette mutation génétique forme avec le temps un mélanome, le mélanome étant un cancer de la peau. Voilà pourquoi si les UVC atteignaient la troposphère, la vie sur Terre serait impossible hors de l'eau. Dans les années 1950, les scientifiques ont commencé à percevoir des différences de relevés au sol qui témoignaient d'une modification de la composition de la couche d'ozone. C'est à partir des années 1970, et plus particulièrement au début des années 80, que la science commence à se focaliser sur l'inquiétante réduction de la concentration en O3 dans la stratosphère, en effectuant des analyses approfondies grâce à des ballons-sondes. Mais il a fallu attendre 1987 pour que le monde entier puisse enfin prendre conscience de cette vérité: la couche d'ozone qui protège la vie sur Terre se dégrade drastiquement. Ce phénomène est tel que, s'ajoutant à la diminution globale d'ozone de 4% tous les 10 ans dans la stratosphère, l'accumulation du chlore que les nuages piègent l'hiver à très basse température au pôle, le pôle sud tout particulièrement, cause un amincissement très important de la couche d'ozone, si bien que l'épaisseur de la couche d'ozone au niveau de l'Antarctique représente le tiers de celle au niveau de l'équateur. Cet amincissement est si grand qu'il est plus communément désigné trou d'ozone.